Күндү Кёхгеран коллежлер, Тетим Сахарадиятын долгунун хабан олорун иштечилер, бу көргөтүгөр үтү күнүндөн агар дебин табын, бу үтүгөн өрүү болорун курдук, биһиге радиобут Сахатримитигер, бүгэ бирге онуттун радиондан эмне бүгэ бирге үлөтүн сагылыр. Сэрэдэ күн ытчат ылдыга ден түхмө Роман Алексеев бу түхмөгө бүгүн илан сагылан үй табын, бир час устата биһиге бу бүгүн дойдубутур белетнер устужон күнүгөр хетимденмит үй тапбыт. Мен үлөлөр бир кемел йохтара режиссёрдер Марина Вгородовна Никола Лепсов айтын, онын бу бүгінгі берем ұстата. Эге доуметі интергергер итилақ, тұрысулақ болды қатына бұл әпергер еңгілі алды қатын сөйп. 32-11-616, 32-00-616 ден нөмірге. Устуджон күні, бұл күн өттін дойды бұтығар білетеметі балай дыратта, оны өттін бұл ұрқы студионыр ғоқ тілдер, онын бұл күнге Джон Хэрге уркухлары ханыр, оны тосту джиандарган Аллах, кекет рэхэндер бүкюнген анэме, өрес бүлікер дүнен, дойдур дүнен ыйтылалдар. Бүгін бігігі, бейребедін екі түхмеқтан ыйтық бұд, бастығы түхмеққа бігігі, Владимир Михайлович Челдена Фатын Сүгер Джугус кәддаған дүстерілі педагогическе колледж үлетін, усту джиандарын тұхынан бүгін біл сияқпыт кәпсет яқпыт, манна бия кәмір яқтыры бүгінгі ол жеттарым, колледж директор Михаил Григорьевич Петров, колледж опса вопросторға директор Олбиачий Горьевич не устроеп, Вона колледж вюрях ити шахар директе Солбиячи Екатерина Васильевна Дармидонтова. Үйтіу күнінен. Үйтіу күнінен. Студион күнінен ағарды болдың. Оны оттан бастадан тұран Россияға бұйыл педагог наставник ұла. Оны оттан бұл вюрях айгетігереме сығыннақ, педагог наставник үлхеттердәқ жөнәрге болырғадың бұйтын әрекенеме істінің ағарды лейбін. Студион күні оттан бүгін беге бұл әге колледжкі түлетін білсәрі Сәргәрі оныттан күндәғі ұлығын историятын бұғатардан бүгін бейіға сейілі кәпсән дейін қарабыт оттан Михай Күргүрші әйттен ағылыққа. Үті күнінен күнді көрәтшілер, істәтшілер, табу Арасия дүнін бүгін білетінер студион күнінен студионның үйдіпіт, студионның үйдер, дөндіру бейді зулақ бұтын табу Жүгіскайдағын дестерлеріне педагогическе колледж атықтан етейтік істендігі қарды Бары бұт студиондар бұтығар үддіктен үддік сетігілері, бары шөй дипломданан Хақайрыгар тұхалағы специалист болан төйлігет болар кытығар түрген кәмінен. Оны тұбы түгінен тұханынан бұл бігі Құран ақылыйлы қалбәті бет, әй қағымы қағасақаға бұл бәйбіт күра әмей біліқ бұтына қалды бұл бәйбіт слоган нақ бұл индустриалды колледж күліс күспейқ өден нұчалақ, нұчалы тұйыз. Еті кейді раңға колледжке кейінесті қағетінде күліс арт объект тұрар. Улігін бұл бәйбіт тұқтақ бұл слоган нақ бұл күліс күспейқ, кто работает, общается, дружит с ЕПК, ему будет соответствовать успех, а ключом является ЕПК. Сетихи күліге де. Сетихи күліге. Монтарында ынбықаса қой сөлбіқ сетихиляға, ғебері кеті сөлбіқ сетихиляға оларын дейін бағаран тұрыңыз емей. Дәбет, мақтан. Оты қайы бағар бұ үйрақ көхеті бәйті тұспа историялақ болар, атаққа тұруыта болдың де, ол өттіттен ағыл атаққа. Түгінші 934 ғылаққа болады дейді. Дейттен қырдық үйгір көрші бейі, сәкеден кәпсәрі. Ата бейі колледж бұд әліш білгі бір қыджас өрақ қатынан болар. Ол қыды қалуыра бұ үндістерінің педагогическе колледж дегенден ұспұту әдің базыдығар оңылуыда. Конечно, үркі ғылларға әбескі басқа мегер бұ ұспұту әдіңден бір механизатордыры өтергі әпті бір үріш бүлікі бар соқылықан өрақ қаты болады. Бәл әтті үріш бүлікі олақынды білділер механизатордыры бігі колледж бүлікі өріметтері бір самы кең тұттар кейбі, конечно, пропоғы бұқанып болар. Кені бұлтызырыз әпті әті социалистік үлі күроя әбескен сөйіз сағына. Онтан да тұттар әлбақ жондар өріметтері, бүгін колледж қолуыра кең тұттар жон әлбақ, әпті ол үлі де шетшетінен әпті спорт түттігері, осыдан әбілігін бұ Михаил Григорьевич ایتی پیشین کرد دو هفته کالسکا برای سلوبی برای تبار ورخکا ور نرگه برای چه اوهام بدیلیخ
преподавателлер онна мастадыр үйрөтөлөт деп бум бар. Оннуке. Унуттун ити үйрөк чагыр кидде кади. Кас студиян эгин кылбыра үйрөнөр билгилер кандык халаларынан, кандык эгилеринен болтугунан тарадык баабыз. Үтө күндөн күндү көрөчүлөр, истечилер, тоосунун студион алган тугунан касиятта хана би үйрөк бүтер, төсөсүр бекке студион үйрөнөр бүгүнкү турунан 9 класстан Hağlan. Dit tosus klahı bitirirler, onda bir yağa gelirler, onda 11 klas kendine bağlılar. O kurduk mekanik de buluqtırın höp, slesar de buluqtırın höp, sıvarçık de buluqtırın höp. Onu da hanın bir yağa kırgıtları mı verir, demin? Şiviyalar. Şiviyanı bitir bit kırgıtları ötten bu orta yürekha üleli girer buluqtırını, kendir masterını girerler. Onu da orta skolağa mı üleli bırıqtırın höp. Onunla uçutal, teknoloji uçutalı bulurlar. Otan onunla bir yürek arı tutuyor ki hem apıd bir studiyonlar bütün spor tutuyor, emeğen ne büt, kultura tutuyor ne büt, toga diter gittin. O sporka üçügey oğa studiyen kanna bağırsı dihilek bulur da. Toga, toga diter ki spor kihini bigger getir, da. Spor kihini disiplin alır. Hatta spor kucayı bulan ne ki ne mi? Yürek ağrı mı uçuyor diye mi? Bir mi? Andrik, Respublikanskaya tahımdağ mürepriyatlarga Hırtınlar abut. Bu trehin ötlürütten kulağıra bu harskalar da anıkodları büyüt. Aras kekke hırılar kuttuğunan. Bu ubalar tuşlarının kapsaya takatma kulağıra. Ondan bir bu lan sportivne klub tağpıd. Bilegin студентская лига была турар, да, мини-футбол, волейбол, баскетбол, настольный теннис, он как-то так-то как-то хеджалдар, он это ханан был народной дружинага, эми олар дахпут, улахан тахамнаг был мусустар мероприятий был ардурар, он нимева атак сехтара, былырын, он рак улахан тахамнаг мероприятий ларга хеджалдара, мукарар гукур духарск ларга, у студентар бутар как-то так-то как-то баттар, биге, бу бигурелир, bir kollegalar bud bu spor menjerkinallar kulturaga spartakiadaga kıttallar respublikanskay kulturni merepriyatiyalarga ünküygegin barter kıttajıbut orduk bu ege üyere katigar üyerenler stüdyonlar oğlar xanlık idega talahallar bu halaga belide gördük hem bir ara bara bu çorboyor bari buldu di Çorbayor bar, onun biri bulanda bu hangi mesterskoya remont pekran kayamıttı. Onun bu beş hayız kanan kuzavnoy remont, remont otomobil, lehkavik otomobili, remont gorzavoy tekniki, akraska otomobili, arınamıt, onur kulağın bazı bu ulatan di yüksek bu tabu mekanik targa kirerler seb. Onu da hanan tuta bu industriya pedagogiçske kolejde ni talar hanga kirbi de olur. Tuta di tahan onun master bu olurların bu şeviyalar baldırın bir bekurduk bu olur seb. Onu di beyse hilane mi kafsi bit bi ya kabar orientasyon toks klas, aksas klas, hepsi klas olur garı mi eksa yürüle hebit skolar gitarı. Onun onu bi bu müzeyi dah bu tüs. Etes bitiyor. Onun müzeyi gibi bu kolej bu tahtan hagalan atahtanın barda kesinlikle durur. Onu çocuk bilseler, o da onu preferentasyon da çocuk ülkeler bulanlar mı olur, skola olur bilirler. Teknikçe bazı tuğunan kolubra автор школа ген барды. Эти ин туна багасы тегеле кепсе. То бу кратик история токтан астакка төндөн астакка бу хакыргер бастыкы үйрөктөрүлдү бу трактористтер көрөп. Ону бүндөн хабылдан турбута. Ол трактористип дете билген болду би быйылгы бу ики тегенче хүрбек кыл битегер лицензия алды бут мин транстан А категория это значит мотоцикл үйрөтөбүт. Б категорияга үйрөтөбүт. Ус категория грузовой машина на данан был бит эгерем е тока көңүлүлүт. Тракторист категория ус этим МТЗ тракторга үйрөтөргө. Онун бу келер хүлбөтү өтүлгө тогон аспытын толу. Онун бу де тогон аспытын толур бу тегер би бу исторический тохти кавык Hagalamı tenden geldi bitti. Kahutten tildeni, kalk ptitsa Phoenix diye kurduk. Karakteri sır butun üretene rebit. Bu hakari kalan hulte daha önce bir reklama butun bir yerden kayan nehlin ya kapsan. Üretiyeti bit, onda da bu emüle ite hacı but. Bu şu teki hakari herkes problem elbette transport ettiyor. Bahar arı but bu hayın hayın attan önce traktörist kategori A dinden ola da buran ıtırga onna kvadratsikl gibi üretirge mi uzu ile ıtırga bud ucemde programma otun hürit duvud bilin необходимый tuğuk butalık butın nada техника bütün buran kvadratsikl onna tubu nehilin nego yunga onların dönologun tep çeten kolu vur beredik var bolorun kuduk darşı ile rekbet
Onu tabii bazı vutturunun kafsiyatı kattı bir kadir. Evet bu bileyim bir takıl gazı vutturunun mince baktıran kahyem. Tabii diye takka bir tane kut bileyim. Bu bir he kamanda kömür aspit mince diş ne kadar direktör maktanıyım. Tabii bu stratejiler inak direktör gel Danilov Ivanov'un bir şeyi ki ne kömürün bir he traktör birin bu kolu traktör yürütür buldu. Bir dinge bir traktör tuvate. Tabii bunu bir hıtıran traktör ne bir hat nado bu Ivanov'un işte kesip pepitiger bahalısı tabii he traktör butulan tuhanın diye traktör bir de ne kadar bir traktör but rinak kakam leher onda YPK oldu. Dua bot num bolan de çöbat indi gülü diye debit. O tete avtoskolaga studion barda üyrenir diyen de biter anam binen traktörist idi tiger üyrene gelbik kehinni. O bilingi turgunan duçem ne palam tiger traktörist en hoq. Tebi bilin toqtu hatiq bot. Is kategoriya qoldu bu yerde hatiq. Çünki respublikaga is kategoriyalar hoq berdin binadalar ba. Bu kategoriya ne tut. Основной любительской был. Основной ток потом из категории ура тех потом. У тебя была мы тогда до категории наех потом надо автобус кюритер гон в е категории, чтобы республика колледж полностью транспорт эту хати хотим год проблемы го полным год. Игорь Гурус, я бы не тянул. А то это не карта, я бы не тяка. Конечно, беги вверх по барта рабочая профессия основном. Это на ла профессия. Говорите, что пар раз категория это. İti traktör işine sötte bit, evde onu da hanan, olur işte bu işte buran yerağa bu lokta olur bura sıvarsıktır, sıvarsıkar as kategori etmeyi verin evde. İti bari de, daha olur bura lokam promosyonla detaylıdır ki ülkeler bura bulalar kinder, evde. Ondan olur bura bir hikaye yerine kadar bütün olar onda bir ideler bütün ulbucanlar evde kurgun üçüye spesyal nesne onda kamnasa öyle hep bu loktır diye bir herine bit. Onun ki biri yılan etergerli o idelerinden barımızın laskadağına ihtiyacı aktif olaylar. Haydılar John Bula, latihatlarına bulu hadi. Hep, anı turan stüdyonlar Aras uluslarından, ehliklerden gelen yürüne buldukları di. Cuk Uskaydı Kurat'tan, Manikot'tan kereler Uofsay'dan kaçı egin ötü dedi. Uofsay mesteden. İnne hem bir hatı vapuros buldu. Bir hekal bu kalturinde 14 drop teyinden absürit yalak bud. Onu tabi herek olur bu potak bu korukka var. Toğu söyrektarın tetaparatörüne hatalır. Uofsay bu tıkara. Bu pandemiya kemiger observator болом тур бут. Онтон бугырынга танагылдан үлөлөтү бит. Ондо мен мактанат бит. Бу всё-таки бехетине правительство ян оперштаб лице балап кедолги варимни тогын бедлер. Очистное сооружение. Улин блин колюш ерлорго барта чистой вода не хрырасуну. Насосная станция турун бедлер. Индекен оолор бутун бартынын расуунан катчанлар бут. А так колюш то основной контингенти барта тыгылар. Котулар, районнар. Тәкип купарны тохатчы атып абшыйтен. То бары словы барта тутулла атыр, холоро олар коской килди үстү болган алар. Эп секционал тох вариант эп тоно холоро кендерге хүддә доомдай. Эп мана та хана холоро олар хеддерге ите истерәлне тох тас ярмасына бу тобо костор эп оны аны эше тренажерны заллах бу сүз дип тигәр. Эти тунан салгы биге көстекеп степт, билген кылгас токтолго бара бут күнүдө готтор биге бужу кускайдагы индустриалдык педагогика колледж үлөтүн камнаган историятын тунан бүгүн билсе бит студент күнүгөр. Ütü ötülleri tulağıtıgar, kündü kölöşler bir istatçiler bit. Bihigatıncı Kuskaydağın Tüsterine Pekirge Kulish tuğunan kapsit olur bud. Bağır bu Kulishka, ege bağır tülüp ütler, ebeler ehler, kölöşler bir istatçiler bir itilaq bulu qatın bu dühümeqe. Tülüp ünerliğe bud, 32-11-16-16-32-00-16-16-da. Uofsay tuğunan bir kapsit olur bud. Oteti ette bit, bir ege uofsay gittiler, 9 yüleğe kıhıda. İhtiçel bu hoğutu bilen turar. Bir şey olur ne meyalları tutadları bulu di. Aha, tümselleri bulu. Onluk bulu. Dedi ki, tuğunan kıl gıstık kıp sayıda hını holu bir toğız kolledge di. İti toğız kolledge higir bir yağıt 500 çıka studen olur. İti 500 studeni barıdın tümen bir sumağı bu onun oru kanada di. Mene olur batınların kürdük. Öyle bir akhtarıdan uratı tuğlanar jarı gırdınlar den di. Onunla bir yağı bollağına basbıdatılar büt küşkeme bollalılar. В лице Марии Дмитриевны дияқа барларын түмен студенческий совет общежитий ден арибиттере. Сеп некеге ай мероприятие баға. Ныркел бах мероприятие оралдыр. Арагына үнкү болун шахмат, шашка, дарт, да спорт культура дитнен бардын оралдыр. Ол таһананы тоби общежитий студенческий совет бар бол батах.
Колишка мия бар. Колишка үйренер бұд өте сүрбекке студен бар, ме түмсен студенческий совет колледжа дейін бар. Оны ме тұспа председатель нақтыр, бәйлері тұспа календарны болан нақтыр, оны бары бәйлері ме жөн байдық, үлелілер де қанады. Жәбет ұлыш жүгейді. Оттон үлеғі қамдасықа бар бұл туғаметі итағайыз бары болу дей. Бүгін беге бұл үйтеуір үттірін тарийді бұд, онтан хем бір оттан бағар техникаты ебәді болу, бағар туғады да, етет түрінен бағар қылғасты тарийін астарды. Тұбу хамайды үрек бағын тарийді үтті. Хамай беге переживайды, қоңайыр бұдте бұл спортивный зал бұд вақы егіптегер. Білінге тұбу, хебілінге тұрғынан бей атын колышқа бұл техникум сервиса темет, Ольга Александровна Хөбілігін кокош директор. Бей физкультура бұл тұрғынды үйті қайды бұл. Бей бағаған алақ бұл бұл бей бұл бай территория спортивный зал ақпыты бұл болдыр дейін. Тоғын еті қа бұл основной тоқ па, оны итерге, оны түмерге, сөйтікі спорт тенің үрік мошынай күстіңіз түрмен. Бұл сөйтікі хайындар, олын хайындар. Бей бағаған алақ бұл тұрғын коллектив спортивный зал тұлдары болдыр дейін бей ға. Өте территориялық мен әкпір кен көрдігі деді? Кен, өте хер бар. Спортзал батыр хере бар болады. Хере бар, но көп көрінады. Атақ бұл қолы бұрды құсқа едігер деген төт колледж спортивный залы. Оған үткітігінші студент көрді. Оны бітті деген бігі қабу возможен спа тұтылалар олдырды. Бігі ағы таға қаспа. Дүгінен бағалағы олар әлбәқтір бейқа. Бейқа олар бұд темне мене әпті қолыбыра спортияда түгер хетігілі артық қыттылар. Бар көйінгі бар түгер. Әпті дағы әресейске күрақты еге тие бар айтшы. Қолыбыра масырды түгер әпті Санкт-Петербурга бар әкілбіп бет. Онында мен қоғаны оқты қыттан әкілбіп бет әпті. Онында Олару қолыбыра бігі бұхар аммыд, Михайгер Горичтің сөбілі аммыд, онына плашақы бар ұлаққан. Онына спортивный туақ тірек бітін бар бұд. Плашақы отырық бітін бар бұд. Оны тағына үшін спортивный залынар бұл балар аяс үшей бұл әте. Жүгінден өтті мен бұл хасақ кейі бұйтынан бұхар әттіқ біне колледжқа бар, Словия барта бар. Испесәнді сыларға. Онында түн перепозайтелері основно мәлер жоңдар. Әпті қартқында көрдік әпті. Оның үддік бүділіақ үші специалистер өйтелерден өсетік әтекпін барым. Бұл қай көрешілер бұл тәриелілер, интеллегі дейлақтар, бұл кәтекен наушиктар бұдын? Аға, дұраба, қаратық кәті сәрі елдеттерім бұл науши кәтектері. Истебет, еген, дұраба. Ало, өте күнінен. Әпері үтчет ұлылығы әпері үтәкі Роман. Оны әпірге тақы бұд колледж директоры Михаил Григорьевич Екатерина Витальевна. Оны бейбетіне шебеске кәмге әтті он ағыз, ағон екі ұлладағы мұпышниктары. Өй сана, әт шин, оны ұлаққа білейләқ. Әйді ғаналақ болу бұтығар еппет ұшытал бұд Игор Егорьевич сағаддалі бен әпекін ақылығына ұйыс алданда ғандаман жақына. Михаил Григорьевич оңна бұл педагогическе коллектив үшіғей әйді ғаналақ оңна үшетін табатық көрер ордық бөдіңі үшетін білер кейіне Игор Егорьевич бұл үйлаға бұқынан. Ага, дали бен. Я вопрос партия бен. Я колледж, білінгі яға түрі оғылар бар, суалтатын латта. Я манна, үләді қамсы үйдер, үләді де хуатчаттар дақпыт. Я олар катақтан үйрен әргін алдар. Я ей катақтан үйретіге ұлағыт тоген, қатшылға. Оған неге әне пүтін құрдық, еді депесі, сұбашығын, Оны АВШ категория суаптар, әсі тарақтар өз. Едінде түр өренәділері. Мақтау. Әп, әсі бір істен бейе қайын, онда құрыдық бұд, үйтен өйтен бейе қайын. Үте күнден. Дұраба. Құты өден халаяшылары, бұлар күнден. Тоқ, үте спорт әттінде, үте құлыпта ақыт кезі өтті. Үте тұғынан қазда көп сергеде бізді ола спортивный құл. Бұл үте ақып сүйіпшер өйдім. Беге волейбол федерациясы үте үте ұлықандар олынақ, тоғы езі қана бірін беге
кюректегиле бир барата тендек регистрированный клуб тахтар кызмарыдан болот. Ооп, өндө деп айтыйын. Ооп, ондо эсе бир этемин. Аха. Эте сандаман этиден салганмын. Урутотон бир оскулада хыр так бунда бу таксандар трактористкен берем берселер. Мен сайтта 12 кыла трактурист бинде права алах бар. Төйлөлөп деп. Ондо ки этиндик практиканы эскетип заочтайду, эбет таксанды курстарга үйрөтүйдү. Билин да деревняга вот те эд трактурист ок болнер, сок бар да я. Дебет. Богом сугурду. Те, литераторга хорид ок кайын. Так, те бастык вопроско хоридда такати трактурист үйрө аракет үйрө хаддит. Вот билин үйрө идде биле, олог идде үйдө биле уже атын. Колбурук когунду кылгылдан үйрөнөрүм уже табылды бап, выгодная го. Улин бу бихи токтен кылгыс программалар ден келендер элдер. Онда бу дистанционный образование, цифровой технологиялар туганан үйрөгө кылгы татар чепчетер. Улин бу бихи бетте ме программа оңор ханжабыт. Все-таки основной бихи тракторист все-таки тегерер олар. Ол жону кан тыттан ким келенин ыйдан ылгылдан олор. Улин тиби колбур теоретический чагын барсын дистанционный дарган абыт. Тону, конечно, проблемалар баалар, холу хорук дегелектерге котуу интернет бутана, түйлө баран ихер, оннотон токтар гына бут. Бехе холу бур дистанционна теоретин баран-баран келен практика тенер ыйталдарын күндү. Улы хитте хөкөлдөрүн бехе билин чаган кылга тахаты бут. Жонго ток болдун ден. Оннотон бир возможно аны эле мен холу бур айын өттөрүн ордок бутуна абшырыйти айын келен түгөндөр, чугусты барта компактны беретен баран төптөр баралар күндү үйлө баран ихер. Эп, онна спорт клубтун ийип дога деди. Тун спортивный клубтун касетахана мен бен буллан исполнительный директор объединения студенческих спортивных клубов среднего профессионального образования Республики Дембола-Вынцеп. Он утун биги бу республика вытегер опсая Сүрбөтөгө спортивный клуб бар. Бути Сүрбөтөгө спортивный клуб бары бу объединение бета календарны буланнах. Ол буланынан бу спортивный клубтары бол бахаттун. Үксе студент спортивный спортка түспүт студентті бары келер болдықтыр еді. Олар біз клуб бұтынан әрі бардақ бұтыны топ күтсен қалып деп көттік. Олар енді де Сүрбөт ауыз клуб бұтынытын үлілеттен, қамынаттан, студенттер бұтын оннаманы көріқтіген волейбол өттіне тәқіні, білген студенческі лига по волейболу как раз болы тұрар. Ене бұл қоратыры клубтары бол бақары, республика клубтары бәйлер көлендері түмейлі 10 жылдар қасы болатақсын. Он не бенбир дека би коли шер бар клуб под бенде направлението волейбол, он северное ми наговори. Он бил туго би килдерен бир дивит. Не толку спортивни клуб, а спортивни студентски технички клуб тен бу. Федерација автомотоспорта на каде соглашение тој ерсен би голор бутен ти автоспорт кога ин нарарут. Кој би беше свидетелство тен илдубит, кој ја баја ми билимит гоночные машины на голор бутен гонка уреди. Технически говорим балар. Бе бе бит специально спитнер хепте вендере. Голубра хепте. Бе голор бут тохтар бала. Основном водителлер хепте на голор эти бу регер голеш эти өттүн хепка таянда диханды мен хепте. Мен атта эмес спортка сыгын акпын. Хепте анан эти өттө голор технически говорим аман дейтиндик хагаланы нере дияны бит. Эбет. Егор Гориш, ондан эн бу эти эрьертлер да гана бигини берип бит учитал бут келе гана болгон дедилер. А, онун бу эгин упуттак уятчатта педагогтун бу педагог онун наставник уятчы кылган бит тилине Россияга билдирилди битинен бен кайда калындын, онда бу хулга ордук тукка болгон то он үйлени күйүлдү канадыны. Атан, конечно, бе эдер чаттары бу рабочий профессияга үйөрдөр учёный заведение болобут. Ол бүтүн оттон сүйдө улахын үлө барат ден этекмин барабын. Ол бир хылта хыл коллеж кеңени хер. Ол бир бу элдер алда эти улахын лабораторный класс доктор Мусыскай дер оңгулуттура. Кастаны специальностька бу билим болохо хөптө беркене. Ондотон би колура эти устадар бу мастадар бут эме бэлерин туактарын үлдөтөндөр хогуру да болун атын да караттырга болун атын да шөнө жеп жыйылга болун ура асестени кетте эме туактап бут соглашение төсөм бет эптекилер кетте эме огодук
bir kül hangi tuhaf bu duvar dağ onun ücreti var atırlar. Uyuyacağını bildir bitirirken hadi alalım be. Nota uyuyacağını hem hep di hani ben kolubra işte mandan koleske bir o puttağ ona ulakan bir ilah bir pedestler olar ortadan kanyasında bu hangam dedik bu canga beylerin ulakan bir dillerin hep de beylerin pratikaların hüddan tuhaflar. Üreteller diyanlı bitti. Hep ona tümükke bu yürek kalı sistemeti kırdı kırdı tıkka kahan kayda kalanlar buluy. Tabi toput periyomne komisiye bu tutu dine с 1 марта уже үлетін ағалы. Документім білімнен қаян, ханға хоконылар бұтын барытын, болы ғынер бұтын көндерін, сайқы тахаран. Оны тұрды күсін июнитін ағы үлелі бек болсын. Үйрек бұты Оскол олар үйерінен бүтілерді приемный комиссия бұл тағаланар. Официально тұр да қанса ноября барар. Тону қалы, конечно, бейін әлді тұлы атшы. Бұйыл отта мел бейбіт направленді бұтынан олар бұтыл атты бұт. 900-11 класс кәнттен кәлін тұптар сұйықтырын өп. Механа барты білін үйеға рабочий специальность как никогда надо. Ордығы оны бұйыл үлі ғылы. Оны үлі ғылы, оны тұр сөйтеке тұқ ба. Орты үйрек кейі қағамай надылақ. Он таки и вартан хатын болы. Он сәне болған. Мына келин хылларга бу кызлар спорт төйөргө нахаж өйдүгө үйдөн диңе. Дөйдөн бу тахсы спорт төйөргө үй канады ден элбек үйлө барды. Кызлар төйөттү. Мактанабын бүгүн келен эңрибин улдан ылжы табы категор. Оно тен никеден да анайым нилах. Үйлөнү багарабын туйгун өрүн ачылары. Оно тон бу кулеш ахил тогон саат улар онда ме. Югус сиди хилах үкнер кетер багарабын. Күндік ұраштар маңын білген бігігі бастығы түйім ақпы түміктінер, реклама тоқтығы локады кәбістебеден салғы атын өлістер қатты үйді. Күндік ұраштар үйті өтілдері тулағатығар, үйті өтілдері түйім ақ салғы үлетін үйтар, бүгін оттың бігігі ордуқ бұ бүйінгі бәлі күнге ұстуджуын күнігі ранан үйтабыт, бәйірбіт бастығы түйім ақар жүкускәдіған дүстіріліп тігішке кулеш үлетін историятын. Тухнан билистибит онтон 2 төхмек кабиге мин студиян нары мәңгәрдем. Артикада ухдарстывны культурауна искусство институтын студияннар бүген бие калдыттылар. Националь художественная культура кафедратын студенткалары Мергена Васильева оны кескеләне тупырына. Үтө күненен. Үтө күненен. Студиян күненен студияннар гарды дибен. Вахтахта. Олыс жүгәдә студиян кемнәрә һәрдәгә җәһәрдәргәт. Оныттан бу әге бәгат ускытына намастан билегнәрдән сагылыкка Нюргенен төрт жүз курс, кескелерін жүз курс күнде бұл салаға, кафедраға, тен Нюргенен бағасты етті ағылыққа. Мен атым Василева Нюргена, мен бұл ана төрт жүз курсқа үйренемін, народный художественный культура кафедра тігар. Қамса бақ отыр, төрт жүз курста. Қаған қайында құтын ордық чулан бұл елдене таланғанын кейіп беккені? Ата мен аги кейгі әрдеттен керекім бар бұдым, дауды тох оскола бүтгер ин наркел хаджачлар выступай датчлар онда мен бәмме торский төнен барар дим урук кеттен анна ойна хаҗы йөрәк булах дим мен ота бәм багам то кил бидим мәй ача оскола әрдә хаттан бу идене талабын денген аха аги килер мен выступай датчлар әлбәттә кенен хөп кескеләне то мен тип бернәгә кескеләне бин Я гикига из курса наверное вин, эме НХК кафедрада, руководитель этнокультурным центром преподаватель дем болоп. То чуй бали көрүнө ажабы беме бе пагабутнан эрдеттен культурага биле сыгынак биттен. Хаямыт кирбип бит. То чуй чуй бай билен хевлен жөрүн ажабыт. Бирер бит то бу карахал. Бес жылдак та? Бес төрт жылдак. Ай төрт жылдак. Очолун Нюргена быйыл битирген. Битирген. Ай. Тәңгі үйерінер оғылыр күтістерінен кәпсен, қас күтігі? Беге алтта ұт. Беге алтта ұт. Беге 12 бит? Олаттар бұд ағайықтар. Үйерік бітегер офсайынан. Офсайынан, ха, олаттар нәді беттер әге кейгі. Үйерік жағын кәпсен тәқытында, бұ националық художественный культура деген өттен есергелдіға үгіс керер болыға де, қасала. Тойық тағына бар болу. Үнкүй де бар болуы да. Үйтет түгір тоқ-тоқ-тоқ қайда. Ата бейеға народ ұрыларын өреті бейді, тойықтар өреті бейді, жабырға қиңін. Ана онан әлбақара сентерге ұстыпайда апыд. Ақылы бұра мен болағына Оренбурға ұстыпайдан кәлбетем. Онына бейі той бұппыд.
ылаапыт онда болсо саха культуратын көтөрбүппүт. Начи байт интерене байт гыйпыт арас жанрыктары билсиз пиппит Алтайдан олин чи бай генерас бүттера. Бу кескелерин алды турган көтөрбүт. Ханы Рулахан баасына арас кайра бул бадак бола. Бехи быйыл ха токкаран келибит Нижний Новгородка. Мен на конкурс болуп талахан. Хайрта да ме элбах билүйтте деген баалдар ата онатын учук ораттары ме эник ток көрөктө хилер болуп тур конкурстар деген арас үнкө түнөн өрөт түнөн онна биле тоюк национальный ток өтүнөн. Лобро болуп тура. Onda bir hikaye bu artık daha bir institut olarak tuhkurda bir büt opsay tuhk nasyonalni kudurusunda kültür ötütünen bir hikaye bu xolabra toyuk sütter demo da bu bir enkalar toyuk tuhbut toyabut onda ol bir emek bu ünkü hütter büt xariyograftar ünkülüller onun ötütünen ondan beyi tuspay kendinin beymarından xolabra tuspak attı butum ondan ünkü hüt olar beylere tuspay mesulün ünkülay bittere onu kurduk onda ürdük sitihileri ılan kalbip büt onda Sesan Peterburg'a yöremip büt Kas günü, iki gün öğrenmek biz emeğe tuğukka. Kultura tuğukar, institutu var. Şöyle baydı görüntülere bit. Bari bandık tuğuk atıstas bıpıt, oput. Atıstahana diyen. Şöyle baydı görüntülere. Studiyon günü diyen hikaye bugün kaydı dağı kılığıda. Köyde atkata hakuttu. Nürgü atı tör diskurs bulduğun diye belir. Öyle kumutar arayacağın. Bugün hikaye tuğuk solta dağı. Bugün tın Күн-күн күрдүк. Күн-күн күрдүк, я күрдүк. Агарда лавын антын шөй бай мохтал. Антын мен студенттер кендер бин хай билетим тоди хана бу агики албах бай анар ям берди меха. Албах мен хиддери керидим дагана. Олхим бу мен студент болар буттан именно на агикига кеден албах мен анарлыдыр мен возможность буна тутан. Кыттан сипиттен мен мохтанам. Бу юрага битерам баранган топ кулагын ай. Tamam kültüre tünen miye öyleliği bari hafım bağırıvın. Ondan da kaybın esi mündik kere hacavın öyleliği hildir bin. Barat nerede kere hacar bu hala hakkında? Az kulağa hanı yörüne girer gel. Yürüyen kendi hanı yörüne öyleliği bari gün bakım kere hacavın. Tonluk buldu hadi. Gözkelerin çoğuna bu kültüre hala yaşta bulabın dediğinde. Тох тетиген. Атан офсайнын бем идем андык болот бу үйрөп деп бине. Андык болобун. Антон билеген үйрөнөн битер деп бине. Тобе эм эме культура тенен эле ихме карабын. Тобан накандар бар театр көлөлү хандараттан бу деке үйлөрлөрүм боло жаныбын. Ото бага гана бүттен бу этер тигит артистка болуп бутун багара бүттен. Игерен гарын кытта. Келешен алин. Ото артистка болор бага гана бир эйха. Бир бар бу. Бар. Антан хим бир докторга бу отордагы темети спектакльдерге эң кыттабыт, хим бир астанабыт тоо ябыт. Анын сыданы эннекитигер элбек токка кыттыкпыт, хим бир артисттыкпыт эн мен бебер бигерлек. Эти игерин гарын тарын астыбыт, керешене тухна кырды кепсе. Керешене ме бу агиге өрнө ажар, бирге өрнөн керен агалапыт, антан кере бастыгы курс кандиттен заочно көгөн усалдан тумулугар музыка учтулунун лидер. Барбар тигер тенге үйрөккө кирер деп кетти болот. Барбар, Офсайдан барта эке парта видео. Ата бу нигер эрешне учулушага. Бит этенге сети хилакты бидер бекетти. Ола тек кис үйрөк кылды. Кис үйрөк бин лажабым бу. Агитига. Сөйдө үйрөнөр ини. Наач, ул студент күнү ула ата яка кайдагай бу. Ин опытта студентке дек. Ата чугай. Ден бир күн күн курдук кана марат бир. Биле хайыгын студент күнө она актан ананылаган биле бастык ан бастан студент навык күнгүттөн хакалан бу билеген студент хыжыр бине метеңден көрөбүн анан хачуге студент олог албек догору белектир эреллер доготтору жек бине тен чөй бай чөй күндөгү колбура үйрөккө тегим кайдага ары бир бутарларга туяачыларга тустарынан кепсе ата бияха күндөгү Бияха тох выступление болары тудактарына репетиция бут. Умба болачла диасерда тенке хаңдылы онно хомунагын хайыгын барта эксал берем деген болан халач. Онны күндөр болачлар. Хорох күндөргө наоборот концерттер болуктарына выступай дава тоголор. Агикига онны пустой ба болан халар. Халлыхына онны күрдүк болот. Тохамы хөрүн преподавательлер бүтен Елена Митрофановна.
Кини бигини Зоян Дреевна, кафедра бит туга, хамы главная. Он кемари, ан семаркам на хореограф тар тохтар ди. Роза Христофоровна. Ледем трафанна хамы бу бигега тох. Тойк турга, ota ostenin ıldırga toyarga verdir. Hayan biri. Aha onna. Ota hamı yürün kini bu halakti. Onna toha tütnen teori tütnen emi bağlar. Ondan bura nol teori tütnen naha mındık toyuk tava pıt toy bapıt. Ötem bir toh aerobika inyem barını emi bir bilge ümkü hütler gittem emi anlık altı habıt. Ege o çatıkor toyuk tuğut dedi gitti. Мен не деп айтамын. Бароторлор энеген. Анда ток хахалы истемелер. Ордукчулан бу маны үнкөй тирехетен аксабат ди. Барда бир да. Хореографтар деп балдар бихи касидер отугар. Анда бихиге руководитель на культурным центром. Бихи будан реттинем тоя быт, ылды быт. Хомус тубут, там крым палы быт. Андан бу ол бремега хореографтар үнкөйлөр деп. Оча бүгүн тояры белемден келдик. Ох. Ate ben buradan proje ettiğim önlüyüm diye hambarım. Ate proje ettiğim olmakla, projektirmanı, etnokültürel projektirmanı ettiğim önlüyüm. Onna bu Moskva'ya in projektirmanı öğrenen kalıpıt elbette. Yani artistik prioriti ettiğim proje konulmuş onna stüdyenler talan öğrenpıt. Ondan tortiski ettiğim emek tavında ana kakurdu povada projektirmanı yaptık. O da keskilerine hindi hınal tutuyor yok ki oğlu anca. Bu putta eder kalıyor da. Ata. Kırtık yak. Rıyı tuyuk öttüger. Bir de diyor hadi daha çapçaki hosta kılınmadım bu da. O da hem bir ırını lahunun toyuktağın den. Atın. Atın bu da. Rahan miyek ha. Kılavra. Hem bir hana bir ırını hatıyım bu da. Hem hayda hatıyım. Ama hem bir ırıhan tuğu. Bir kılavra ходулар бути бияг маннык холобро хохой олон койон башча хох холо хох те олехин манна ханга бу агихиге киремин итин ханга стада ичеб же өшөдүк олонарга гархамбай этте кантан белетне оларга жоойдук тойлор ардыгар бем куста бу басты курстар келендирик таланнага олор келендир олон тоем беллер эми мен туй же тактырын мен хого колак куста да а олехин гархан эми тох кадам истерге чөй бай интерехине чөй бай маннык бейде тус публикалы хагана неген антан конечно михаим бир атын ото усту горот ата ток кахтарын эн опле территориал ону хоготтан дие мега хоготтан ондо хатынысты үйрөн бетак аха ону мен анын канда жарттан батагам мен мени бу ырынын тоюгунун дие бүдүн лади тактырын алдык мен дие ошо тогор үйрөк катын бидерен бар той тоюсут бардын атын бир бардыр сыянак болуп көрүлө аха бардын универсалдын бардын аты үтүкүн Bettin ha çöyde. Onu tati yürekin çağından eminlik bestebeler gün kereyip gitemeye bu beyağıt yardağını bilgi, itkörüyü güt, ırgıt kengeri gari mekan öyle hal bulu adi. Bu inlik kıttar kıt bilen durar ayak orduk tugu bireri. O put birer. Tuk tika abi. Ata min ise Norvegia acıutu mi? Ал Норвегияга эми үйрөнөн келбидим. Агики эми эмнек проектта холомура север к северу ден. Анна Норвегия, анна Россияга сахалар олоролдор де. Ал курдук эми Норвегия саамдан ден эмнек хотугун ороттор олоролдор. Табалахтар инан табалахтарин. Анна олор ал культураларын үйрөтө бар буппут. Жебет нахан тирин эки тугунан билеген реклама тутулган этен бие хан үргөнө кепсер. Билеген биге тутулга барып тулган этен тух кепсибин салгыт якпут бар кыргыттарга bu yürek çağırır itibar bu dağına. Bağına Allah bu dağına nereye alacağın. 32-11-616, 32-0-0-616. Күндүк өрөштөр бүт реклама токтол кенеттен эпирбидин салгы табыт бүгүн бүгүндө дөгө белетнер студион күнү гаранан эпири тагарылдыр бут эки стөхмө кабиги кабу артика тагы художественный культура и искусство институтун студион калырыл дитылдар ордук бу национальный художественный культура кафедра студион калыра Нюргена Васильева уна кескелени туприна кендерге тоттун бу студион күнү гарын бәйлерин аналарга суултатын унаттан бу кафедрага кирен Doğur dükçü olan talan üyrene hecalların, künneğe doktorun tuğunan kepsiyse her gil roldu. Bir kek otan yürgeyen reklama barı hınniger Norvegiye tuğunan zihirli kepsiyem diye bite, Norvegiye'ye kıtarı tiye hecib de bitkin. Onda kim ne olur oldu bitin? Emiye ağa yok.
Он биехамана Россияга сахалар курдук, анда Норвегия, саамнар ден. Эми хотугун роттар. Ал кинер культураларын өрөпүпүт, тилларын өрөпүпүт, анда мынык өрөпүпүт. Анын хантерине да тоодо хана олонно. Атын хеддерден эми тохта студенттер кеп битере. Олеген холобура мен билеген 5 ай буга өрөмүнам ден так. Ба мен оден. Ник айкега программа бар. Анна туттар саргар хастаганы этап агагын. Англиске бастан туттарагын, антын мотивационный письмо ден хорягын. Антын ал кандидаттан хастаганы мынык тох бар. Страна бар, Норвегия бар, Швеция им бар. Нәсе шага ме балар була. Анна антын талаган холобура любой хабилавиккин. Ал кенәрем бияха Норвегия, анна Швеция бар ита. Анна валлана стипендияла хата. Үчөй ден, анна стипендията үчөй үрдік ита. Олеген бияха проживание бұтыгар, олар бұтыгар. То есть, анна ханнара ұрақ мұны білеп бұтыгар им проблема хо хата хатчеттінен. Анна әбейден өсі бұй Парижка көгден көрбіп бит. Ол стипендия бұтынан. Хел дөйдава көрбіп көте бекет. Онан бұ әгі үнцерлік көтенек тақчы ұстудиян хел дөйдіні көрергер, оны төй үйрақ білі опыталарғар болғым тұтын ұрарын не көстер болды ады. Әгі өттен бұй ел сколыны бітер әрхеджер оларға, әгін қолуыра тоқтен сөбілет, еңірі тегетей, бияға кәлін, бияға чүгәді ден, үнсізі көтін кәрдік рекламалан Тәмін ғаны ұқпар әкі өттен әппетім көрдік. Әлбәқ пағай аңыр ер. Қолуыра мен атын сұранаға баран ғырыттым. Оны әлбәқ білеген ұныш Парижка да доғыттыр доғыппын. Тайланғы доғыттыр доғыппын Швецияға, Норвегия. Оны ұнық аңыр ер. Мүші ұнық доғыппарытын көддірер. Мен қолуыра Москваға да баран кәлбетім, өрімметім. Ханнарым Оренбурға баран ұстыпайдан кәлбетім бұхе. Нижний Новгородқа баран кәлбеткет. Олеген бұнық Барыстой, мәні күнәйі партаға кәлін кәлін үйренер күрдік болу бадақ, білі мәні үстіпленіялар хасы әдәттен кәңі дылы мәні творчески олық мәні. Атын үйраққа білі қолу бұра фенсистер енде күрдік болу. Күні баға пара хүрид дөрі, хүрид дөрі. Бия қандық болу бадақ, бияға творчесті бат түнін жөй. Кей мәні қара жер, мәні мәні тоқ күрдік. Бәйелі хем бір жөй бағай. Бәйәрі ме опыт алаған ұның. Оны өйрақ бәті жөй дәнінік ұйталыр ұның маңды қораттарға дей. Құлы бұра бейін Нижний Новгород, Санкт-Петербург барын кәлі бұл. Оғылар ұның арас кафедраттан ұталыр. Кафедра бұл әлбәк құлы бұра дей. Бұл бейгін қықары бол баққа сұятыттар әме балылар. Информатиктар әме әлбәктер. Оны бұл бұйылары бұл бұта қопсайынан каникулға ең ұталыр. Тоқ. Оғылырға тоқ берір. Жоғыр дейқа. Өйрақтарға білі қығылығыларын қаян. Үрдетен, мәнінік үші өрәқтәғі оғылыру, білі активист оғылыру, бұ Москваға каникулға ұйталар қолы бұра. Оны питание, проживание, сөт ұталар, көріме тұспа бәлір, қатшы төлі әндір, мәнінік күледі тәй ұйталар қолы бұра. Бәбәт наға жөйді. Онтан бұй үрәқ қатша ғаттан әрі тәйі түштәқі білген тағады тұман. Әйге үрігі тамы білген де жонарға істер кәмі. Ұлан еттер әргем. Так істерлері болу, қас күнәй. Отан бұ құлығыра үрігі кетігер кәлін ғынаттың көрі өтші дағаны өтерді, істәтші өтерді де. Әйтет түгір... Білген пақа оға жеттігір тоға жетергі тұспас баға жабыт, оны тұспас болла бапыт. Тоғыра білбеппін, онына... Әді өйрі қаттүнен ең хілдер болымыд, нұха бақа жетті түгір қая бақа жетті. Үрі да тахар бақа жетті жабыд. Әді әмбер үрі тахар еқпұд, тахара бұд, әнекеге боланнақ бұд үрі тахарар. Үнтін түкері қағын үрі түрген лағына қайыры не бұд екен. Дайш үлі әлбі болу. Оты тоға тұспа ұлла бақа Нук тох интерес ок. Ото блин имбир туспа улели ки дахпетне имбир туспа туспа лыбу пуахан намарек путей. Но маннык Біле ыңыралар егенде. Оның ыңырачылар әлбақтан ғырбыттара. Ох, товара бар баппын. Атан білбеппін. Өйірім әдіқпін оның қоғадық. Очы түгір құтырыннан ұтуып кере ұпыс қатын кәмі көрен әметтің біле. Тоқтығылы кәмі көрен мейіндік. Бар ұрды әдіқ қайден әрін әлі. Жәбәтті. Күйтебі көрді әбі. Әрі бұл баққа, үйріқ кәмейеттен тұғаннық сөбілдіріш нөчілі тәқі қоу бе болдыңды, бәған тұғынан арал жатағын әк? Аты мен арас тұғы бартын енді. Үлдіңін, үнкірі өнен, үнкірдік.
Atan hamın eskiden ne kadar ırıya da harba yapınin. No video storiesler barin. Gitarla en laçon. Da alıyım ben mi alır bunu hemen ben. Irı ne kadar sebep este akın diye çoktu. Ta kara uttan el bakarası ırıya kurhoktar garin canım hırtın nerede de ben de bağla hadim. Kara uttan emi alıyım. Jurong tuğlan kardı kapsan onlara kultura kultura tüvürse nahtı da. Min ben ho canım. Oğur dağbetten ıldıgınca bu lağı olata üreste ulattağın bulu. Oh, min ağam informatik, iyem fizika tünen öyledir. Cegnen onunla uçutallar, egin barı. Olayım bana ırığı din ho, ota papam, ağam. Bidde mi de gitar alak, ılaçı, ıstıpaydaçı onunla. Ta ben kırabıttan dere. Öbülüğün olurum. Bu yıl bitireğen, diye, keskilerine hir bitireğen. Bitirer hıl gitar orduk, yürekka emiye bolğum turlar bulla, diye. Ari belim niye tanık bara, yine kayda bara diye kalıbura. Bu biterler hıl gidiyor, yürekçe. Ona kahan tuttura atı kemiz kuyu tüyün tekketin. Bihetten diplomlayı büt. Ondan ha, üçüye den minik nagruskala vattır, den diskursları. Doğru, hani bir diplomu tıgar bilin hayı büt, onunla erdetten bilin tohtar bütün преподаватель, руководитель дарбутын гүтті өләлі үйдзәуін. Онна бияқымының расписание бәйі тұрор бұп бұд. Бұ октябр ғылыл маңның бастығы глава бұтының ұрықтақ бұд. Ол қағыз қарадылы үккіз глава бұтын тұттыра бұд. Енден өлігін бұның чәпчіке байдық барды қыралан. Қыралан бартын етенге қайы үйдзәу тұттыра ары үйдзәу. Бүгін студиян көнегір туам Атын бөтін болдары болды. Атақ білейін тоқ әме студент күнінен әме сүйемкалар болу тұрадылар. Бұл тоқтан әме геваннар, келін қайылар, ұстоқтақтар. Оның әме тәрәхім болықтақ, оның әріқтақ білейін. Бұл әге тәңгі өрінер қолыр күті бар. Қолы бұра арас ұлыстардан әйтеттік әбеттер болады. Әйтеттер, әйгер тәңгі өрінергі бұл бақы ұсын әгекі мұндық студиондарын күтті төйі мұндық бәбе әдік талтығы қап болады. Алтан, бейға қолы бұры алтайыстар, төбенгістер балылар. Бұл әйтет оның қырды көпсе? Мәнді ме, бұл әйгі әме әркул қасады қалбеті болу. Әркул, кені бейгінік Мелтайский инструменты нюню горловой пенина хайер, он все оглорга ванны тохтара хайер. Оглора ме юретер, колубра. Эльбахтар, тювенистар, юнкюйтер, артистар, бихе колубра че эркул бар. Эльбахтар. Онна хото хертенеме эльбахтар, онна хага хертенеме. Ванны эльбахпет бары бир ванны тохкорды муше вайды кэфсетевит, чабыт. Колубра тювенистар баше бильбеттер эти тылларын, амастан калелергер. Бэлерин тылларын Ох, сенен ұчалы. Бірі ұчыңынан ваны қиджалар. Білген, башы бәккен ұчалы ғаңыралдар. Башы ұрықтық өрінелер. Ұрық білі бағалақтар бөде өлігін кәлемдер маңына. Өрін ғаңыралдар, оны сен ұчалы өйділер. Бұжы ғаңыралдар болыптыр. Әйтті. Отын, білі тоқтен барды маңық студиян сәбиеті әйінде көрді маңық А ты мне мастер курс конек совет коваритим. Он то долго не там будет дискус полом блин уже она хаяпун, блин спепин. Оларын блин бәлере чөбайды күлеле хиджалар, хылына айту ора мероприятия оңыр доғыр ин. Уяй мероприятия оңыр олар аха. Отын үйрек өттігір біле спорт ине түгір болған тұр олары болу де? Спорт ине әтті барды? А так, хамы хомылталақ меға ол спорт етіне маше тоқтаған болады. Тоқтаған оқ. Ата ал хамы спорт үтінен дейірі болықтарына үнкі болу. Хамы үнкінен әрі қайылдар. Онына атын әттігір оқ. Физкультура ең ұрға дейін баше оқ. Ода қаға патрон ұнық болды әді. Насыңарында болды әлігін барды үнкі өттер болар болды әді. Ата ұнық спорт залы ең оқ бұты. Оны тағана қолар ұсты дейінде бәғат түмсен туғыр қаманды ұра неген демін Қанар күттен баран оны ол тоққа грамотағынан құттықына ең повышенный стипендия амия тұтырсы қына. Біз пасымен болан қына повышенный стипендия амия оролын үр. Оты студиян әме бір үйретеден стипендияты болды ғады. Стипендия келейді барыта әме күділ әкәдейлі әкім болыр болды ғады. Ол әпті шүгі. Чөй. Ата стипендия чөй. Кейші өті өрінен надады.
повышенный стипендиялах булыгына начый. Онда хакырджы какие стипендия төрдүк. Ага, любой юрактар айталар аны такана. Айы сыралар агай. Алин сколалар бекелерин стипендия мечүгэй. Сайнан барды чүгэй. Тебет начый. Буна төтүмүккө ге тохтен багана аны тие деген оголорго студенттерге bu büyüğünü böyle künge nan odattan jongut görer geri katıra kadar devam etti. Ata tu o studentler gibi bir katıra duygu tiyileri katadan işe duygu öğrenin. O studentler logajın hamı toh kündü yani bugün hamı toh kutun böyle kündün tebrik ediyor katan kabihin. Onda bu kendinden uza öyle künü öyle bir hikaye cekat o studentler mi takat ne? Alihin bilin hamı bilin toh tiyak bilemi hamı toh kerek emit bilin studentler kabihin. Olayın bir katıyor katadın. Atemin etten askola olarak öğretiyem ete. Aki kiga kalin, aki ki nahatçı, in okula burayı bir yaka mınık творческi öğretinden bu bakı informatikler in bağlar. Ondakin kafedralar bağlar, informatika IT etinden. Olayın aki ki elbaq paya anarıyar, vazmoşnes peyata bar, onu kalin, diyan bar. Mahtal nahatçı. Sedihleri bağırabıt bir katıgar. Onuqtan bu talan albıt kapıdırağatın ege etenge tümükten Nürgen'te bu yıl bitirebin diyetin keskilerine hil bitirağın. Onuqtan bu kulturaya getiger, bihigörüsü belge getiger, kulturası örü dağkargar, örü dağkargar ege köhüküs buların diyen etebetin arabıt. Oto keskilerine bağır yine nabırtın körüldür bu olarak. Jondan her genkinler geyin ağır dağın diyet. Bir de dilaklar var ağa deliyim bir metre. Tuhtiq bini. Ata bu hangi kalbet hıl ayıqa ütüğünü yolu da robiyanları tüstedin. Onu öyle katıgar emeğe böyle katıgar onu kurduk. Ürdükten ürdük sidi hileri. Ana burka bilgin emeğe tığınızlar durab bol dağıtır adı. Köhünge sol... Aha, bilgin kümüt taksar. Kemek alıya bu rovna. Gün körsüyte olu o hamı tığını kümüt bu gün körsüyte olur. Evet. Sedihilerim, bugün günün olan kanalımızı tabi kadar baktığına bu.